Assam State Raikom Sai Kya Jakong non pen an so se kapathir ponja phan pora puthot inghoi suri trok Assam Police Department a hin pen Voreng anghoi paplengpo Nangli tumpen kelang ponik bom birta lake Karbiang long life Tangte donatum ison kenang sora birta Karbiang long life pen kapacheta kona birta lapuson henlo Assam Raikom Sai Ki mate Assam Police Department along Voreng anghoi kapapleng ponja phan Assam government a hin pen ingpu pontanglo Peneng suri hini ra inquire isia ningkana long ke phapon anghoi aphai lake inghoi suri trok inghoi suri trok aphai ka pleng pon igje aphan ke namtang urmi ni phai inquire ke thomarni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma anparta Assam Police asai kamangbong chingki chingwai amai dengponlo bangso kangni ponamai dengpon det penapi Chief Minister Dr. Sharma pen police anghoi kapabat pon thunang jia phuthak pangdak ponlo Kachuning rea loke deng ponjia phan la soa ruyang bong pachini ponpo News X report Karbiang long life